Puji-pujian melayati Allah sangat mengabdi Tuhan, sekolah nani Tuhan, disudi pakilalan nani Tuhan, dan bahasa hidup itu menjalani area yang menggunakan kami dan buaya yang menggunakan tujuan nani maho di bagas tujuan oleh saya yang menggunakan dan mengenai Tuhan dari waktu dengan berpikir di bagas saya yang masih bahan kedusian hari membawa inanganyon yaitu iman Tuhan tidak bumbu. Apa sohani ayat Tuhan yang menjalankan apa sohani jalankan asal diri kami mengelawan pada itu Tuhan diri kami mengelawan dari ayat Tuhan itu Tuhan jualan dari jalan Artoha di Naji Homo di Yerusalem juga bisa saya dari Tuhan dari kata Tuhan secara keluarga soal cara atau hata terpuji jalan hata masih muda di kami masa keluarga pas-pasnya Tuhan suatu akan ada hata selalu nani dari bui isa dan situ bagi hari tuari masuk di nama Hamarangi tuari masuk di nama Hamarangi bahwa nama diboto akal kon berasa selalu dari Tuhan lalu menjadi kasih nama dari Tuhan bukan saat mengaku adukan dari Tuhan asal dokter mahu ngajong asal dokter mahu nama baiknya di Tuhan kasih kopusuli sakat merahan selalu di dalam pertarungan yang kami berada di satu pikiran ya posnya kepada Tuhan anak Tuhan Yesus Kristus melalui kami apos marhaman dari Tuhan asal mereka melalui dosa asal dari kue kami dari Tuhan awalan kita pasung doa dengan kami upasat kami tanya komisionan tanya kami dan tanya kami asal kepada Tuhan Yesus Kristus Tuhan anak makanya kami Tuhan amin. Jadi mulai tema ini Tabungan. Duduk.
susi buka ulau mo tedehom. Ikatuibanai par guru honomu. Kami mahole Tuhan debata tongo di manugutnya rion disaluhu dengan ibasan atau pemadongan di mangaramo Tuhan terlebih di keluarga besar atau ngon markabut miroha ima obaran ni nanami opo Sofia boru tapumolo apa di partikiano di lehoko di hami partikian tangan di hasuhu kedotakan ani otang ni nasida ima dinalahu patubahom ulaun adat kobar tu adat tahun nami ulaun sormatual itu pasti dukon hari-hari ni inanamiom tuhoma ko pasal kami saluhutna siya nama muka manong-anong sarobi nama mujud asaho nama jong-jongnya li Tuhan aluas ma kami saluhutna patubahon ulaunon di bagasan kaposyao na asa dengan kiat ali Tuhan di bata nanadong manipin siya kami Allahu kami lahocak dalam hidup kami tuho asa lehonom muti urniari ang giat boy tutu hasa rodi ujung na ano boy kutarubok kami na nami wakilanan pasakat alani sa ihoma ulauno di bagasa Kristus Jesus martangya kami tuho Tuhan amin siang kami bona suhuton madok mulyate gudang dohami Tuhan muna nani otang nami rajani hula-hula nami tapu golon silitonga siat turi doh bonani are nami simamora puruga naro siap poki suak songoni nang sude naliat nelolo namar holong neroha di bagas tikyon takas tutu di bagas tikyon nadi pada berpahami inanami nang jemolo dialap ni Tuhani jalasian rencana ni keluarga doh di rencanata sedarion manian pasahat akka ulon nagok taringot tu pertuani na tua namion asa di bagasan las niroha mahitanian akka amang akka inang do di bagasan dame pato tahun ada tahap tahun ini taringot tu pertuani na tua namion sisa datangian botima hata huasis yang kami hasuto amang raja inang sorry pada nahu parsangapi hami toho di hari sadarion Sabtu 4 November 2020 hokbar tu patuani inanami nahu hoholongi hamion dahonon nami ma songo jujur mulu los hamu mahami majahosa ia opung nami opugoti Raja Isa siama tubuna opung nami ma si paywalu ima opu bahoni siahan boru silitonga sian situri-turi dua ma anak na bawa jala dua ma boruna siha ama opu Sofia boru tapu bolon si pay dua mai opu Togu boru silitonga iya na boru nami siap tangan di pahuta matumarga lubat karuan di huta sitap purung na boru nami si pay dua di pahuta matumarga utasoit siaro amang nami nahinan opu Sofia tubuh madiari 12 Januari 1936 marhasohotan tu boruni rajai tapu bolon sian huta tapu bolon jalan Cipahutar tubuh hari 27 Agustus 1924
ia hari pamasu-masuan nasida 26 Juli 1950 di bahasa Tuhani tolu bawa dua boru di pagodang-godang dohami sudah jala di pas jala di pasikolah do kami itak nih tolak bogona ibu nami siak kangan di pahuta tu anak nih amang boru nami si topul sian perkebunan tijuan di bahasa Tuhan do dinasida ima bere nami dua bawa do tolu boru nunga sohot besude bere nami jala nonona 5 halak di tahun 1930 marujung do inang nami nahinan di paguar hodo pahopuna sian iboto nami ima opung ni sinobelita di tahun 1930 di pasal Tuhan do sakap ni amang nami nahinan dohot inang namion sian pasar si borong-borong ima na tubuh di hari 23 Maret 1950 dosa tubuhnya sadiri do kami sudah dipatore inang namion kami pe kubain kami do inang namion songon inang nami sadiri di bangoliho do abang nami ima ama Sofia tu boru ni rajai boru si topul sian tarutung di bahasa Tuhan do 2 anak do 2 boru di pahuta do iboto nami sepai 2 to anak ni amang boru nami marga tapu bolon sian huta Pekanbaru di bahasa Tuhan do sude anak dohot boru jala nunga marnono sian iboto nami sahalak bawa dohot sahalak boru ya anak sipai 2 ngarahasohotan ma tu boru ni rajai sitorus sian Pangkalan Berandan di bahasa Tuhan do sada anak dohot sada boru ya anaknya siap pudan marhasa hodam ma tu boru ni rajai raja Siregar sian huta duri di bahasa Tuhan ma tolu anak dohot sada boru ia amang nami nahinan ima opo Sofia doli marujung dongoluna tahun 2010 sada holan sasada ni inang namion do parmudu-mudu kami sudi ia anak kodna nah di hari Selasa 21 Oktober 2020 marubah do inang namion tu klinik Sumiati ala adong ngalianda umira madi ilala mulak matu jabu ala di hari Rabu tanggal 1 November 2020 galema muse di ilala marubat matu rumah sakit Santa Lucia di Jalan Tarutung dan haba dan sakap ni doani marujung madai nangon toho pukul 14.00 manang jam 2 siang 1 November 2020 amang raja inang sori pada punguma paparan ni inang namion tolu anak tolu parmain jumlahna onom pahopu 10 halak 2 boru taba 2 hela jumlah 4 halak pahopu 10 halak nono pitu halak punguma sudah paparani denang ngawalangnya kamion 41 halak amang raja inang sori pada marpangiduan mahami sudah paparanna asabun hamu hami di tang yang muna asa ibur-ibur magodang na Mehmet marhabisuhon akapar sekolah marok apakanang tong
nong tang umurna. Marhagabion sude poparanna nang marhasohotan. Amang raja inang sori pada betak adong adorang dingoluna utang manang singirna pradedo hami sude yanak onna laho pateore hossa. So nima jujur ningolu ni inang namion di umurna na 70 tahun. Moliate. Matok hata los pasatulos semua hula-hula si jalo bona-bona ima tapu bulun. Hula-hula tapu bulun. Roma hamur raja nami ngarade hami. Bonani hasu Yan uto. sa nariyon, hindi na ninatiyo, kami nalapok, dito sa luhut na. Di napasilong ari-ari na puro taon, nagpuro namin yun, kami. Soksong niyang di hamok kalay namin. Rohami ditikyo, pasahat ulus parpudi, tu inong muno. Tuhat tama na manupa at kapasu-pasuna, iya mo sa luhut na pinagparna di budian ni na bulukot. Sabi itulah. Asa tubuhan anak na sa tubuhan anak, tubuhan puro na sa tubuhan puro. Dapat na rokap, akan na sa marokap. Iparpisuhi Tuhan, akan na marsikola. Hindi anak kajapalan na waktu akan na mga luli-karizo. So kung di man sila honok kutuhan mo akan, like kudo ibutok. Gabi raja nami. Na baru sa nariyon, dang na magkatayaw sa benar na niya tuhobe. Dang botong mo yun. Alay, disisorak ko tuha siya nganon. Upasata milo. Paropam, ulos parop patuho. Ipagurang-gurang na tuwa-tuwa ho. Ipamulihon, ipahutahon, tumanagasiyahan. Nuayang na puru. Rohami. Manarohon ulos parpudi to. Ulos matua. Ulos tutuk batang. Makurasi ma sa harap. Gabi matang yang mau di surga itu kabinokpan. Molotuk pesongonon. Naboy, hubasatami ulos parpudi. Tuhon na puru. Unang makakurangi. Diyak ka pasu-pasu na nengro. Ito pinokpan mo. Sehat jala sigat jang umur. Moloho na buru nung amar nonoho. Mangido hamin teman-teman marpu di bata pinopar mope ikunulu biasa ko. Masih dohonok kuna buru. Tiksongoni pepetnya hata kuna buru. Ubasa tami ma ulos mon ulos tutuk bata. Manapun na uli mo manapun na linggan tuak ka pinoparmu di pudiammu. Songoni mana buru. Masih juang kita. Gabi tuh. Jadi mangilu pag bahul-bahul na bulon, inapan sotuk na bulon. Buido di hutonon, lakka nila buruku na hinan. Las marohaku tisi. Kaya mo sa luhod na akalay ko yung ibotokku, saksungay na kabereku, matangyan ko hami tulang mo. Tumatang naman tuwa di bata. Asa din tabay ang kapasu-pasunay. Tuha muna sa luhod na pinagpan nilang burukot o anak buruku. Asa dohonong kuma, songon na nilok nila tua-tua. Asa hujud na pago matong takas matong dito pinitabian. Tu dia besa luhod na pinagpan nilang buruku ng gabi yung mga laka. Tu sima takas dapat ang persaulian. Bantu tuh raja nami. Asa balik tang bagabi tumandak ko si daluan. Kumerat kami sa daw ni Rohamu. Mangido kami teman-teman orang tua di bata marhiti-hiti tang yang kami. Akka tulang mo. Sada mahamu tudurok tuturuan. Horas jalaga biar. Bantu tuh. Jadi molo ulo si pasaton namin sa kami tapubulong. Gabi tuh. Pinopar ni na burukong. Dulu anak na kaning. Sudi may nabotan. Gabi. Dua buru. Sudi manang nabotan. Gabi raja nami. Sada mahataw batu bahu pusian anak.
Sada ma atau batu bohong bisa bolu. Aladang marngini dobe ibotokon holang nonona dobe sada ma atau bani salu nanono. Marhabarang gido nabulkon. Imana bulku par huta dua ibotona. Sada si hobbing sada huta soy dapota disudi. Gabi. Tumalung mamasahi. Daw makaparsahi ito sa pinapar niyo pu. Putaw, ipudian ni nabulkon. Anong kubigi leki na tinggal di huta parsahi? Nabulkon mambuat sahi di sudi. Saya ulang manok sahi di pinapar niyo putaw, ipudian niyo. Pasatok ko masada. Tulaiku amani Luki. Tulaiku amani isa do. Janeta. Songonima nabuhi hupasatan siya, di ba? Pokoknya itu ama dua merah puata itu juga namin. Kaya selalu dapat parang juga namin. Severo hamuna lao obahaton juga namin. Daka berkula. Gabi itu. Jadi mulos sama siya kami siya di bar mulos dua ma senhami. Kamu mana mengatur hasatan naka berkula? Gabi itulah. Pasatan matulong-tulong. Tuk situ dulu kami matangnya atau mata naman tua di bata. Asa di pasahan akan nahurang di parbugi dong di gulung. Ipun-ipun magudang makanamit men. Di parbisuya kena di sekolah. Dili anak kajapalan na lomak. Yak kena mga lulipat karijuan. Dili ang akahasangabon. Dohot si gajang yumur yak kena matuloy. Gabi. Si gajang yan umur ni hamu akapinampan ni nabulkot. Siya nabulkot. Di ba daw akapansahiton siya pardagingon ni do partotion ni akapinampan. Gabi. Tugsomod dia bedalan na humay kami uluson. Dalan ni tanyang ngami mo da kalekula ito lang. Gabi. Jadi Gabi rejonan. Parjulo ma tuan nak siakangan. Siakangan. Alright. Oke. Oke. CP2. Boleh ya? Saya semua mentor CP2. CP2. Siya mo asua. CP2. Oke, CP2 dulu. Bapak. Borussia kanan. Borussia kanan. Borussia B2. Borussia B2. Nah tu pahopus yang anak, mersorpi raja nabi. Pahopus yang anak, pahopus tu anak, mersorpi raja nabi, mersorpi, merlopit. Pahopus yang anak, merlopit. Gabe, pahopus yang boru, pahopus yang boru. Pahopus yang boru. Pahopus yang boru. Pahopus yang boru. Utusan, pahopus yang boru. Utusan. Pahopus yang boru. Oh, udah, masuk. Lagi. Oke.
Soy. Namar-hamarangi. Opo. Bagas parsahi tol leki kuboto songo dia lujani leki tanggal maso binoto sahit na di pamatang na ipiu sohit na lalak di tikyo di buwan si batuan musak kanganon sahit na isudi di pasahat tuhan maka pasu-pasune malum maparsahi to sedaging leki nak pisodi sol leki da ito da las maroham sedia nilai nyon kuboto lo jami dalek kuda las maroham saya di pasu-pasu Tuhan ma akan aniulan di tanganmu di dia beho maringan jadi oke sok di boru ya persakoman boru narap sapat calon doamu. asa buhak kuma pasu-pasu dono kuma hadan na dua-dua nama dokon asa bicara ma habol tahan di mata nyare tutak kas matong hasudutan habol tahan ni bulan dipujian ni bolkon tubuh ma dihamu saluhut na pinagparna anak partahi ulu balang buru musi piujang bulan pak na patas maroha ge matutu raja nami asa sahat isulu ma sahat kubotean tu dia besaluna bilang pada bolko mangalaka tu sima takas da boda par saulian boleh kami raja yang boleh ate raja nami tulang robot acara na palimahon madokata laos pasatu los ma tulang silitonga nasian situri-turi romahamu raja nami akabire nung manitok kamera dot na tulangmu doha tak kabaw sa lubuk na di parmating itokon
Kalau molo di Parmedingon alamat kian daging tentu hari pasti abot dorohamu mulai disodohami hula-hula muna songon manugar-nugar roh ada pikiran muna latong nido di hamuna kabereku kubuat kami do dison dan ditanyang ngami tuduhan molo tidak diudah sorta utodok alai pakohon nama di hamuna saluhna peparani botokon doh peparani leku naung jumolui. Jadi begini nakain orang yang manang di riwayat hidup ni itokon dia fargeleng ni botokon tuh dua anak dua guru Risma anak doh guru sadabi jadi 5 atau apa menot tu bahok pucumuni anak bahok pucumuni guru jadi itu jadi iya lek kunahinan Martino dohodoi Tino dohonna saranai 5 ibotokon bangun duduke ibotokon baru tini tongal aliak ma sahat tuna saur madua penggeng kayak di hudon yak kaberekot lari namangihu laut tongoni matotong di botokku 5 tuguni na baru kunahinan natu kihobing kita turun cara manot tuna tidak dihamuna kabareku tu cara fe atau per dihamuna tu de udi maro hamuna bere peparan di botokku par kita turun laut congoni matoktongan not tu peparan ni ibotokku nang di tiaro tu ci utatoi udi maro haman no bere mo tu cara fe iman no katoka dihamuna tu de peparan di botokku tuni na baruku nari kita purung songonima kian hami yanggo perdalanan non bahamuma patut tuhon aja ya kabere gabe jodor manot setiap kangen saat tu si yanggian do tu ibotom jadi 10 manon ulos najak kami songonima dalan ni pangiduan nami tu amat namar kue di bata anggiat na ulo gabe hamu jadi tiga jangomur kari namanya Oke. Nah, buka putusan. Buka putusan. Si nomor 2. Oke. Si nomor 3. Nah. Terus Borussia kanan. Ya, si nomor 3. Si nomor 3. Nah, buat Borussia kanan. Borussia P2. Borussia P2. Bahok Pusanana Marsorpi Merlopi. Bahok Pusanana Merlopi. Ya. Bahok Pusanana Merlopi. Oke. Bahok Pusaboru masuk Bahok Pusaboru. Masuk. 7. Oke. Nah, oke. Nama Ramarangi, Oputogu, masuk kopo, jom. Halo, masuk. Oke. Utasoi Nasacciaro. Sioping, Sitapuru. Sioping Sitapuru. Tuh, siapa kamu? Oh dia, lo colo abang baru. Oh lo. Oke, sarapan kamu baca lo. Nah, pas. Oh, Gabi. Oke. Nah, oke. Sutasoi Nasacciaro. Oke.
Oke, nah. Oke, nah, Mabe. Oke, lanjut. Nah, maksud tu asal sekali yang manggu kiham namanya kang yang muna tomat tanaman dengan tomat tanaman tua dibaca. Satu tong di tabe Tuhan tak keragam mi pasu-pasu tu tonga-tonga ni bona ni hasil tu tak bobi tu pinopar ni na tua nami dia palau pasok. Sialani di hamuna tulang nami marhitehun bona ni hasil tu dia palau pasok. Rodo hami pasahaton piso naksongot dia pian non parhabalna pargajangna piso na buy tarpato pahami suatu manarita hamu akarajanami Laos di bagasa tikyon merpangidua kami di hamona tulang nami anggon idok adat dohot uhuminya manang ruhuti nekototong do nakok tuja hamu rajanami alai merpangidua mahami dia palau pason molo petung di tongannya lamanok kamu bodo pihami ba lasmarohamu di maju pangiduan nami tuhamona tulang silitongan da ceti tur sidoboti tulang laos disoma pasahaton nami nahobar tuhamu laos disodototong pasahaton nami jabar nagok dihamona tulang silitongan sidoboti hami asa rohami ngaradi hamu raja nami nauri raja ni gabi borati ta tapasat tutulak ta bengkel hita lapasat tutulak ta alat tersoman lo hita tongoni alai marboha bae nomma molo pe gabi tumu lunga di toja parhita turida hita kana maramaran dida tongoni do hita na toman saya ronggo di bae tu hita na maramaran di na terbuan do tu pariban alai ngadi sopi turi no pe hita pasikop jadi tongoni ma di hamuna amang boru na gabe lunga tonglas rohanami dinau ku jalohami japar na hobar na pinato pamuna nang di piso bunga cukup pujarohami di sola tongoni nang di perjabaran nagok muai pe lasmarohani badan lasmarohani to dinami majaloi masih mai di hamuna ya nakon nami marlopit dua marlopit tulu kinur napina hagabi dan yuda di hamuna tongoni mahatanami jadi muai pe di hamuna dong aku tubuh sangat po hamuna kang didurikku nakaninga pe hatakku yang gona pasip kopon pasa hatakku ruan notu hamuna hanggiku diku pasip kop anggiku ma hata nauli hata niolota pasip kop anggiku ma surajan yang mangdor Karena sama tu gabe tu lah dia bawa sangat hawan masir naik secara perdagingan kiwatan anu. Dan kami matanya itu Tuhan tak Demas sama matanya Tuhan tak asal dia mana tiurni pikiran umubi sadar rohamu labawarat kiwatan anu kinganan peradanan pasal kinganan kona apa lagi nung ngaji di rohanami Tuhan mana sudah pindah pernah kiwatan anu gabe tu lah tuk sadar marohamu anak dohburu alana indo terus tu baru anak terus namanya meburu alana pangiran nami ikon kabel hono monai asanggiat terlihat di batari hamu pasu-pasu tak hari-hari nami itu gabe tu asa sikapernah ina soal kondisi tua-tua asa bagian yang di rumah bagian yang di sofa bunga gabe boto nanyon saya gabe mahamu nak kaberannya kalau poso maju tu lah asa
beritan mabagabe tuntar staruan hari mudo gabe ulu kampung oro masih kau mudo Maju tutu. sahat masuk sahat mati munga sahat martar nabil de kamu utanion sahat mamu horos dari gabe Maju Mani tutu. nata sakkan Ope partikianon masuk mahita tu acara napaonopon. Madokata panaboli do cicalo lapang. Panaboli do cicalo lapang. na bonani suhud nami obartu gukon do jojo muna di partikianon numarison hami ahaduli dohot anggi doli muna panaboli dohot si jaro laban totong marhiti-hiti akka hulau tai dia ada do ruhut didok na tua-tua nisab dehon nyuka bakar sinadehon sige nak penok takas binoto adat dohot ruhut do yang go namanise tihata nauli si bigion ni pinggol si pion ponneroha takas mahamuna bona ni su nami Mangko higop kodo tiu nami jaga marpanuku kamu to hami bona suhuton isialan yulota di bagasan sadarion kami pe siap bona hasuhuton takas ma marbuah tuhamuna raja ni panapoli do raja ni lapan nami raja nami pahadoli do anggidoli nami saluna diari nok salpui nama rujung ngodu do sada ina siat tonga-tonga nami siat tonga-tongata ima Oppu Sofia boru tapu bolun jana di sakapi rohana mi raja nami laus di bagasan sadari omma patarota inata nata holong yon pinganan paradianan pasatok kinani laus di bagasan sadari omma patu pahon adat nagok pempartu adat habata kota itu saluhuna raja ni dongat tubuh ale-ale pariban tarlumo bima tu raja ni hula-hula nami di sialani do raja nami mangido hami tu hamuna raja ni panapoli do lapan nami mangido hami di tangiang muna asan giat hino holi ulauta di bagasan sadarion di pasatu hatta pasupasunan nasumurungin tu binopar ni na tuan dot sude keluarga besar Oppu Sofia asan giat di pasupasatu hatta ibu-ibu magurang akan amet di parbisuki akan amar sekolah di patuduan akka perkarejon natamat di akka naserabut karejo robe itabayak kati ni pacarian tu saluhut na pinopar ni na tua-tuon asang giat martabat basinas ni roha di keluargaon tu hari-hari na mangiut ima hatana ima ni dokna raja nami goko muna di parmoding ni na tua-tuon Oppu Sofia boru tapu bolonon numarison hami tutu anggidoli dot hahadoli ta panaboli dopat si jaro lapan marhite di parmoding di datuan perjurusaha di totong dohoran nami na dohami turut berduka cita di partua ni na tuan keberek kami do totong di hamuna bona di suhut nami di ulaun di bagasan sadarion masalah dorohanan roh kamu saduhut nasihat tangan perserahani di partua ni na tuan janana tetong marningot dohamu dinalaho pasangapun na tuton di bagasan sadarion laos di bagasan sadarion matutu songon buah-buah muna dinalaho patarota na tuton mardulu itibbo sian hame akka anggi doli muna dot hadolita dison totong mangido dohami tu amat tanah mertua de bata as anggiat to kaari na mga hutot di pudion ni na tua-tua di hamuna ko parangna di lehon di batama sa luhud na akan na pinarsintan ni roh hamuna di akka po parangna na meti asi marohani Tuhan ikulur magodak tatap rin na mga hutot nang akan na marsikola di lehon di bata kabistaran kabisuon di akan na mga lului perkarijuan pe di batu Tuhan matotong apa perkeriuan na obar tulo modar wakan di bata di bartikianon tudo tung takas dona tuan maralaman
di hamalati hon rohadway dia ke bahasa doh tingkat bahasa ni dia batan nang pinasahatna cuna tuan sahat do na tuan maralaman di jolo di bagas na marapang na marjual do APP totong mangido tu amata na bertua di bata asalehut na hamuna peparan ni na tuan di pasu-pasu di bata baka ari na mangido di lehon hai pasun bajang numur di saluhut na hamuna peparan ni inata na saur atuhon marhitai mea dang apalaga jam doa nami asa saur-sauran nami mapadohan nami songon padohan ni na tua-tua asa tioma ai di sumur gajang ai di bodor saluhut na hamuna peparan ni na tua-tua si gajang umur hugut ma si toro pinopar asa nang tua ke ari na mangyutuan di baturi di bata kadalan ni pangabahan asa dapat sutong songon padohan ni na tua-tua ia pinatikon huzur tujudu ni tapian ia tusiham mengalahkan sadisi majomuk daud tamu aka bersaulian asa sahat masulu sahat pacar basahat tamin hata nauli sahat mahmud tujuduan non koros sahat matu panggabian saat aluti museu lautan masuk kita tu acara na papituho mandok kata ma boru tubuh boru na poso boru na batua bere bebere satu sima tuan ibu boru tubuh boru na poso boru na batua bere bebere dot sima tuan ibu Molati malituhatan pardengga basay dinong video dihita arena baru sedarion toho tanggal 4 November 2022 lahon persaulihon arena baru dimulut dari Tuhanta jala digosto dihita markosa dinggan sa sedarion laos titikyon nunga diguhul guna zuhuton rapat usde keluarga lahon patupahon adat saurmatuan ide namun lima di naung di jutu hatta nasida biar lima sampai kebar tuh hatta hatai kehodo ya kerajaan ini mulai perhatamu sangat tuhani anak pemuna guru muna bere muna bere muna terus majuani guru muna Polan hatanitani yang menunggu perhatian nanya kerajaan ini dia mengguru modutumpe sono perkembang nami pareta nami dituan padu-padu pakai ni dia nangon sedaya marohat penanah gula berburu satahi mangita sauduan tujuan nyari lah batu-batu pahon akka ulon ada nahubar kuhapata hotai dan terbahaya selungun bucar anani yang pemuna di Pak Day namun apalagi nadi humades borong-borongon nadi tu marsal Day namun jaka parpunga patipang pasti macam habis terangan dari waktu sidon tangan nani kerajaan nani ano di tikina bumi kebat tuak kapatipah nong tidak rohani kan terselesai satu hatai ya dia membur sahat ni yang non ini akan sebab korban tangan menutupi nangurang-gurang asih marwani Tuhan dipasuk-suk media bisa diguna ya karena dia membuat jalan menutupi dus nafsu sulungi nabi terbaik kami sebab korban tangan nang yang non toho dia carai marbuha bahaya mahamok kerajaan ini tang yang naima di hamisan hutna kabok para mona nasanggiat di bulan nyari asiran itu kan di baturi akada para nalomak di pasahat tu amat tong kapas rasul na meragami tuhami galut nasadasar narhite ko parna tutur sa hutna na masikola pistar namin yung ibu-ibu magurang notang unura di patong Tuhan akas lepa itu binasida dia kana semarhadibin na tuan anak tuan guru
di pasah tua metong tua kagenep keluarga asal lihat lemar terdekat dan rohatan margula dan buru tatu pahon ada ta songon hasomana sah manon ulun sarmajuan ide nangon di kita saluhut ka pinoparra do sokokna do nangon sah mai tatong tupang gabian tupak korasi maju tuh emes terdekat matong perlindungan simbol amat tadi dua kali nomor 2 lu mah itu nomor bulan berburu di Parorot maju tuh horas masuk ini mah kata nami pada nami gabe mau lihatnya di hamona saluhutna porong di buru